拾回从前，Baciker tua sitwayan. Ka sitwayan, lema gadu-gaduan na vali, kisusu-susu tua pana a paljalaw-laws a pasa curu val-val. Zamar-zar-zar a cedas ita dangas nua jilung nua se caw uvu-uvul. Na kiketse vetua kujijila ngis-ngis, tua ngai-ngai, tua lutia a caw-caw. Maru na seburia danga a pinasase vali-valitan a kaulayan. A cala sarungwakan a parutawa kenikina, inyanga ka na maparukai. Inyanga ka maslu ja marka ngadan nua casvalitan. Sa kauraw a makulip a marka ngadan. Inyanang ka sitwayan no mokadadav minglaya-laya pa kaka a makakarvarvan i kinalan. No kazamazama kinapelukan nua marka leko a karvarvan. Maru mavan na nga tia jugalui kati ngangay a markaka. Nakipu siala katua lakuvar ana matataripel a kamaukaung ta samazan. Ana remanaw a mimaulavan maru rucaka-cakaw a pakisangkuya tua timay manga. Ini ka na kisasusu maru na murav a benerit setuanan man manga. Kipene ca seman na sepi a takalakalan tu paciker tua masarut a namaya tua sitwayan. Benari-vali a pakipakene a kemasi lablabi kardep a pasa zaya-zaya a kisusu tua pana i caranay. Kumali a kuja-kujalan no mapatutsun nga kulivangrav. Idudu tanga a kadav ayaya a namapuzangar. Ki pacikel a kipaki matua cin zarmanan a pude kenua shvalitan. Manu imaza kasizuanan nua milimilingan. A caucikel ni vuvu. Inajuk ita kinalan a uma kakatsilay. Senay a parutawa ka sinipakelay a pitua ngaingaw venua asa venua kasim. Majuma ka papaulingaw ni avuvu. Ita marika ngasa nua upu a katsilay. Maru na lemawat tua garang nua cinunan nu maka cemer-cemer a kemalup. Maru cemavuli de tua kilivak a ukalakalay a papu siliva a papiayan tua vavayavayan. Maru na zemanga ke tua kamayamayan a kikadil a maru zangak a rusa kenua kadav a kata. Pai pijuang a puro kacavil tutsu na mapatsikilanga sitwayan. Vali cizaleman ituahana nua kalapang na penuling-ling janga a nguling-ulan. Lumbi vaku julis maru na sepuhana i kavuavuan. Semena-senay marka kakedian tua sitwayan senay nua marka vuvu. Maru paleg-leg pasa caja tua senay tua sepi nua ramalyang-malyang marka vuvu mapulat. Ituan malingu-lingul masarut-sarut demakiakian caw-caw. Maru penay suisu tua puzangaran nua marka kina pasa ngulingul. Maru inalang pakatua pinuluvutan, vincikan, cinenunan, kinata,
palal kungal. Palakaw tua levan marka ramalim-malim ta silava kanan tua pinacikalan tua situayan na masarut.